Mugayo lowu xaviwaka laha ndzeni ka muti ende a xi nwi mati lama nwiwaka laha ndzeni ka bakiti leriya. Xilo lexiya xi lava ku dya swakudya swa xona se loko munhu a swi vona ku hi leyi se yi yi yimile se yi lava ku boxa buruku a ku ignore i vula yini. Hi lo tshama 21 days leyi a yi vona ku yi yimile mara a ti manya a ti manya a nga la ku yi nghenisa laha yi faneleke ku nghena kona hi. Hi ku munhu a fanele a tibyela ku hayi sweswi wa wo i leswi nga yimisa leswi na ha landza nsati wa mina ni ndla leswi nga fanele swi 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 fanela i ta n'wi hleketa njhani n'wanuna wo loko a yimi yi yima a ku ignore kumbexana loko a yi fane yi yima loko se a fane a peta i ta ku ta ndliwa yo yin'we yin'we liya loko yi hela loko se ku ndliwa ya vumbirhi loko se yi ri xikarhi yi tsemeka se yi nga heleli na round ya kona ya vumbirhi a vanhu va hosi a swi fair loko ku ri two a ti heli ti ri two loko ku ri three ti hela ti ri three swi tsakisa vutomi byi ya byi ya mahlweni. Swi tsakisa njhani ku loko u hleketa n'wanuna wa wena u twa na le hansi ka nkava ku chuhe ku ya namuntlha se ni hlekete Gezani wa mina ma ni twisa buti Smart hayi leswiya swa swo tshindi tshindi ovhakhado ro furhekiwa kwihi kwala a swi nga tirhi me nkarhi wun'wani ni hleketa no ni nga ku no di juma dimoni ni di luma marhama lama ni di luma marhama lama swi va kahle a tsaka loko yi yima swi tiva ku yi fanele yi nghena kwihi ya. N'wana n'wa G. Swimilani swi ndlisa ku yini ku swi te tani? Swa hi vavisa loko swi fika la ko tani. Va dlina ku ve ri vavasati va jorini va jorini. I ta ki nga joli i ki i navela n'wanuna i ri na yena ndlwini. I ze i huma i ya kuma la i ya kuma loyi a nga ta n'wi pfuna. Heyi mhani va le ku va le ku mi tweni. Va ni twa ni vula na Marcha leyi. Va ku byela ku hayi hi le ku yi lunghiseleni ku ya aka April leyi ya murhi hambileswi swi nge ve ku na corona a ku yiwi mara munhu na sweswi i le i le ku timanyeni ni vulavula va kona kwala tlhelo ka mina. Oh ka mhani swo yini? A ni a ni va hleva va swi tiva ni vulavula ntiyiso a ni le ku hleveni ni vulavula leswi nga ntiyiso leswi nga ku vaveni. Loko ku nghene topic leyi ni twe i khale ni kha ni zama ku nghena yi kha yi ala se mi ni byela ku ni fanele ni ndlisa ku yini ze ni ya xava cucumber vona va ri kona kwala kusuhani na mina. Mhani na xi twa xirilo xa n'wina xem ve le ku mi tweni hayi ni tshemba ku swi ta swi ta lulama. A swi nge lulami ni vula na sweswi va koho kwala va teke futhi ni to yi ana rhoko ya xinuna hi vu BVD va nga yi mbala kusuhana na mina hambi va mbale BVD ya hlomuka yi humela tlhelo yi ni khumba ni swi twa ku hi leyi ene na swi tiva ku loko va ni khoma va ni khoma la va khoma la ku hisaku se loko va ringeta ku timanyamanya ni fanele ni ndlisa ku yini. Ene mi ri va koho kwalano? Va kona kwala tlhelo ka mina. Oh, ni tshemba ku loko mi heta ku vulavula sweswi va ku mi tweni va ta vhela va nghena hansi. Va to kwata ku va byeli swinene na swi tiva yi ta minya loko yi heta na mhaka na swona mara ntiyiso i ntiyiso no fanele ni phofula na mehe ni kota ku va kahle swa vava ma swi tiva munhu a khandziya three minutes i hetini ma ti nga ku nga humela handle kuma boti ku a mi ti mi ta hetisa leswi papa lava va nga swi sungula hi ku se swa tika Ivi ki twa ku vava i nga swi twisisi i fanele ndlisa ku hayi wa byela ku yo sungula yi n'wi phazamisile a munhu i ba mantona wa n'wi pfula a hi zameni futhi a ni tshiki mina na ku wisa ni karhele ta vuya phela le ntirhweni ha ta vuya ni fanele ni twisa ku okay ho ni khandziya i n'wanuna wena i n'wanuna ni nga ta lava ku ta ni khandziya henhla ma swi twisisa ene ehenhla loko ni khandziya ni kota ku na mina ni va kahle ma swi vona Ah, mhani ni swi voni na na swi vona ene na xi twa xirilo xa n'wina ni tshemba va le ku mi tweni va le ku ni tweni vakokwana Tisi nhlokomhaka leyi namuntlha ku va hi xi twile xirilo xa vavasati.